Hola, ¿cómo están? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, dependiendo a dónde se encuentren en este momento. Yo takani, yo takala, yo takani. Mu le yakani mungwe. Iba la tati nge no kuma mon no dia la ta mai chi mu mon wata na su noviembre, diciembre, enero chi mu mala. Ala la huya to ta ye di gu ba la cho na hing ba la chi. Quinchi va muy enero, luego chisma quinchi febrero, a la gu y jengua. Entonces, pues ahorita nosotros estamos en temporada de semilla de guasmol. Dependiendo de qué tan caliente o qué tan fresco es la tierra, a veces se madura muy temprano, a veces se madura muy tarde. Ahorita se maduraron a su tiempo. Estamos en diciembre y ahorita hay semillas de guasmol. A veces en noviembre ya se empiezan a madurar, pero ahorita en diciembre maduraron. O a veces también hay hasta enero, febrero, dependiendo de si hace fresco o hace calor. Mis papás no lo siembran, dan solitos, se da solo. Kukyongba y navi nada. Esta semilla sabe bueno en tesmolito, con pollo y así. No sé si ustedes lo han probado. Una mala iba ni color mi chino.